amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusini mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Mandithathe eli thuba ndizibulisele. Igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJohn. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe. Sincokola ngesintu. Bota Mzonsundu nguJona lo mphambo womqengebe wenkomo sibomvu uthole lo mthwakazi uWatch. Negama lam ke libe lindivumela ukuba ndilimpondonisa. Ndingumajola yanda. Amako. Masiqale ke bantu bakuthi ngokuthi sicela uxolo ngokuthatha ixesha elide kangaka ukubuya kweeholide zethu zikaDisemba. Kodwa ke siyathemba uba utheni umthetho ngathi ngaba bantu bafunda indaba. Hayi. Hayi ke ngokuthi ufuthi uDisemba uyawatshintsha. Thathe elithuba athi umama noxolo Rodbom. Ndithanda nonke emakhaya. Ndithanda nonke emakhaya. Nesigezo yazi ubuye unesigezo ndiyakubona. Uncokole ke phamba sibaxele into basawungena kwisiqembu esithini, uncokole usicele into bezinjani iholide zakho. Siyayazi base ukudala zadlula. Hayi sekudala zadlula abantu bakuthi. Kodwa bandithathe elithuba lokuba ndincome. Bandithathe elithuba. Kaloku ngifakile ndincome yazi. Nangona ukuba siyayazi masiholide zikaDisemba ukuba senyanga yomnga siba nemigidi no siko lo isithethe solwaluko. Isithethe sabantu solwaluko ukuba siyathanda uba neengxaki ezizawuqhubeka. Nangona ziqhubekileyo ezo ngxaki ke kodwa but xa sesithetha inyani yho banembeko abantwana bebesoluka. Yho yaqonda uba hayi man akho nomnye azoyikhetsha ke ngoku azoyibamba qaqo akho nomnye nje ozaba ngathi uyageza yabona umqomba hayi man. And ufumaniseke ukuba naxa ndincokola namazibazana okanye notata babo athi hayi yule ntwana yintwana enembeko. Ufumaniseke ukuba naba bebelandelayo before bona ukuba hayi jonke eza ntwana zihamba ngomgca kakuhle ubeqonda hayi man njani uyothuka no baqeqeshekile. So ndiya apho uba mancome uba hayi bakhulisile abazali yabo imbeko yabo because eyona nto phaya eyona nto uba okay ndiyokoluka then after ukoluka phinde ubuyele kulaa ngqondo ubuyiyo yogeza khwekho yabo. So ndiyothukile man uba hayi man hayi and hayi noko hayi andinokhalaza ngawo. Amazibazana nomalume notata babantwana bakhulisile. Hayi Zontsundu masibulele amakho eyam leyo qala. Ndingathetha le njengoba ncoma ke endifuna uyithetha mna ndifuna uncoma amazibazana. Bebe bahle amazibazana. Kodwa ndifuna uncoma kumazibazana. Bubona into ba ewe bebekhona bebephethe eziselo sincelisayo ekwenziwa amabele. Bebephethe ubisi. Bechitha ubisi phansi sani. Uye wayazi intsingiselo yolobisi.
kaloku abebencane bancancisa abantwana ngendawo ethi bafaka kwenziwa njalo yenza like njendiyijongileyo abenqondo woman bengamelanga uba ukho indywala emabeleni bekumele uba kuchitha ubisi uba okay umntana ndimncancisile ndagqiba uncancisa bintle kanjani xa niyibukela intle le nto intle kaloku nina bephethe hayi engenozibazana intozibazana njani sondiqala ithi ebesiye kube kwenziwa kanjani suthi le nto engenozibazana nikafiki kuloo nto leyo yoba ndizibazana bethu nani ningamoyilo yavuthi ibintle ndibukele ibingemvuyo nezibazana eliyi-1 amabini mathathu bebesenza bade bathi abanye hayi ke xa kwenziwa kanjena kuzotsho kube lula ukolusa umntana wam ngoku ifikela kulaa nto yoba abantu bebesoyika ukolusa abantwana babo kuba becinga obutywala kuba kaloku abantu bebephatha utywala bebhukisi bajule bona phantsi but uyakhumbula ndiyazi uba yayisesiqendu kodwa uba unqevu eyicacisa ukuba yayisisiqendu okanye sasihleli naye okanye wena ndandimamele kunomathotholo kodwa wayicacisa ukuba ndandimamele kunomathotholo amabele akumelanga uba abe khona befaka khona hayi ayinto phofu wade wathi uba kodwa ke kuyohluka kwiintlanti ngeentlanti yabo meaning that uba siphuma hlathini linye kodwa sikhale ngokufanayo like we come from the same into place ezayifani in a way yabo so abe sithi uba kodwa kwelaa cala lakhe ayiyonto eyenziwayo leyo so nabenqondo icacile kuba sesithethe sicala from hayi kwamasela gama Transkei from Phesheya kwenxiba ke ukuba ocaleka nontoni masibe ngolo hlobo so uyena utata unqevu mosikwela cala localeka thina silapha kweli karharha yabo so aqonda unoba leli cala likarharha but ke asinode siyichane kakuhle endiyaziyo abanye abadla ngothetha ngayo kweli cala lakomthatha into yoba bona basayenza amabele ngobisi abayazi le nto siyenzayo thina kweli cala kuba ubisi lunentsingiselo bayavakala kunjalo nje befama kwenziwa kanjalo nam ndiyayivuma so fasifunda njani ndiyayivuma yaleliphi igwitsho lakho Delila mfazi wam belisitsho abantwana belithula heyi yabona and ndabenqondo hayi man uma kudina ndikhe nalibula eligwitsho ngomgidi womtshana qala mos naye lo qala wayelukele ezwelitsha ezontene so hayi kodwa madoda niyanxolela yonto engathi uba nongakwazi uyithetha le so le ndawo olukele kuyo bayibiza banegama layo mandiyibeke ngolo hlobo so thina bathi yilalika igama layo le ndawo lalika isoka leya yeah lalika so phaya bane-anthem literally anthem ndiyacela kuzawuba khona ipicture ezawuvela umfanekiso ozawuvela xa beyiculayo ingathi bayachukumezeka naba basuka phaa sekudala bamkayo phaa bavese bachukume enayo yinto ingoma yakudala yabo but bayiguqula man bafaka laa nto kona emlanje elali eThaliba eBhabhiloni so bona emlanje elali salila izinyembezi
bansekuba bade banyisathimbu khona picture uzayibona bavele becimele bethe benqondo imakudini ngiyayicula lento le laphela andimdala laphela ndiyongena ngambeni ngathi ngisuka ke imakudini ngiyayicula lento le hey La Liga qabela izandla madoda camapho kodwa ikhona naleya elagujwa lithi ndililibele igama lakho ndililibele igama lakho ungubani igama lakho ndililibele yuna ke ndayana semthathweni but yona benqomba utheni bengayiculi kumtshana nje because ngqondo iyangena nalapha uyamthathweni utheni ngayazi loo nto umtshato phi ephakamisa buya emtshatweni kanti ngibone munqibile usiye emtshatweni Chim, and promoter amasiko nazithethe emtshatweni mtshato sintu kusendingakwazi qale church beyosikelelwa okay then bayofota then kwabuyelwa phakamisa 1 2 3 strato sesithathu kusukela kuthi bekumnandi ke hayi no hayi bekumnandi umtshato mas bekumnandi shamqabe Ncibana Ncibane bechata chatile Ncibane khange unibize mna bize yena awazi andazi noma Ncibane awazi kwidlule bengike ndava kuthethwa into bendiyimamela kuthethwa naku ndiyazihlalela yabo indlu yam aphinde ithele indlu yam ndicela uyibhatala nekahle ndibane nomfana ne lo mfana anthemisa umtshato antshati masitsho kanandlu lo mfana kuthiwa yintoni ebebambisile kuloo ndawo ahlala kuyo abuye ke aqonde athi hayi mntu wam sazohlala apha kwakho azohlala kwam sitshatile ngoku utshintshile ndingwako kutshintshile ile nto yam ewe asitsho uzokwenza njani laa mfana ke ngoku ke anthi sendlini yam xa iside kum mntu wam masivule indlu izovulwa laa ndlu kuthiwe yeyakhe kuzothi kukwajola apha masivule indlu yakwajola ayikwazi uba yeyakhe and ndizokwazi umbiza ndithi yintloko yekhaya likhaya indlu yam le indlu yakho nje ngoku uzofika thina uzothi uyintloko yekhaya akwazi qafuneka naye abe nesithini sakhe kuthiwa into sisithini okanye yonke laa nto yabo kwafuneka abe neyakhe aba baye bazingombe bathi ndiyintloko yale ndlu hayi ke andifuna ubiza igama elikrwada but nandibiza hayi ayikwazeki kuba nam nje ndayajonga kaloku uba yindlu yakho le kayicinga ngolu hlobo masithi mhlawumbi uba busowuzazisile wayivula kwale ndlu ngokufuneka ijikiwe ke ngoku izawujikela ntoni because ezi ntlanti zezojola then bethi mhlawumbi ngokuba nje masemhlawumbi utshate ujwarha lo kwafuneka ojola ba-accept okay masiphe nojwarha nabo ispace bangena apha ebuhlanti ayikwazeki ujwarha makayozenzela makazakhela indlu then avule indlu yakhe bangaqimba nojola bathi lihlazo eli lenzayo hayi nam nje ndayijonga ndaqonda hayi indoda etheni lezo zingombe isifuba ithi kukwakhe apha ayikwazeki noba kutheni na hayi ndiyazama uyicinga ndizama uyifaka lezinye indlela ithethelelo kuthiwa hayi akananto kaloku noba unozama uthenga indlu akanawo amandla woyithenga ebetshatela ntoni qala ke xa ingekunayo into amandla angenawo amandla ebetshatela ntoni nayo serelile i-economy yakhe kaloku ikhona into yokuba niyakwazi nokuba niinveste umfana nimthi niyofumana iloan ebhenkini ngo ndilobole
Asikangeni ke kuleyo sasiyithethile into yelobola bakhona abayenzayo loo nto leyo wayithetha uMambo wathi ayayikho loo nto leyo akwenziwa njalo. Siyayazi bakhona abayenzayo. Ngabangalandeliyo kaloku umthetho wesintu. Undibuza uba umntu ungxamele lo mhlobo uba makatshate into yoba athi hamba sithandwa sam nantsi imali hamba ukhuphe ekhaya xa kokwabo kufunyanisa into yoba uyikhuphe ngokwakhe loo mali. Yaba lihlazo kuye. Hayi inzima ikhona le bekuthiwe ngabajose ndiphuma kulena kwangoko wathi khona bendiyimamele kwakhona athi lo muntu bethetha uyakwazi uthi unyuliwe anti aba bantu bangamagqirha bayanyulwa zezinyanya zethu uba basinyange basithini uyakwazi uthi unyuliwe uba izinyanya ziyayibona uba uyenzi kakuhle le nto le ziyakwazi phina ziyiqhwithe eso sipho beyokunike sona. Ndothuka ndingayibo siyaxhuthwa na umuntu ekwazi uxhuthelwa isipho angakwazi unyanga kodwa abanye bathi beyazi uba baxuthelwe umuntu athi ndisakwazi unyanga kodwa uyayazi ukuxuthelwa akasaboni into. Sawuke sirotshwe masaba bani. Hayi sisaba. Kuba lwangazi ubhalwa umuntu kuthiwe akasenamandla. Uthiwe isipho sakhe. Endothusile loo nto yenqondo. Hayi bendinani besingayazi kaloku uba bengayazi nalo uba ike kuphinde kuxuthwa. Uyonyulwa ukuthiwa xa kubonwa uba awenzi le nto le kufanele uyayenza yonyanga asibe mhlawumbi wenza imali ngale nto kanye wenza ububi ngale nto uyiphiweyo bayixuthe. Yho. Hayi yawudinga igqirha kodwa le. Hayi laa nto yaqonda siyamfuna umuntu ozosicacisela ngale uba kuxuthwa xa umoshe wathini na. Yho. Wena uyahamba uyohlolwa phaya kanti umuntu akasenamandla uyaqatha nje yonke le nto ayithethayo. Seqatshisela. Next 2 months uzawufumana ingozi yemoto. Yho. Yeke kuthiwe bathi abantu xa nje emntwini ndifuna uyochazela indaba ndiyafika ndihlale phantsi kodwa athi umuntu esathi uzele nto thetha wena ubona uba ndizele ntoni na. Ulapho uzoyiqonda banyake uba umntu uyakwazi nyani ukuthi uba uchaza njengekho uthi ayayiyo phakami kwami. Ucingisa uJohn ba uchief apaka bese ndihleli naye andiyazi incoko yafikelela lapha bese hayi namphangongo ndiyakwazi ufika ndiyibeke mhlawumbi wabuza uba indaba ndifuna indaba ndithi ewe athi mhlawumbi yilo 200 ndiyibeke 200 apha awuzawuthetha umntu xa ndimbonayo uba hayi uthethe ecaleni andibulindi noba agqibe ndithatha imali yam yabo ndimchazayo hayi mntakwethu umbethe ecaleni ndiyamamela athethe hayi lo mntu akandichani tu nokuba ewe zabakhona mhlawumbi azayifumana eyi-1 akanofumana eyi-1 qha bendiqonda hayi umbhudile lo ndiyayithatha xa ndimbonayo ingathi iyagqiwa ndithi hayi mntakwethu hayi ingathi utsho ecaleni. Hayi qubelele Hayi masitsho jonga ke bethinani umuntu esothetha naye kwisiqelo esilandelayo Josekhupha amehlo naye ndivale umlomo wam andizothetha masiyivale phambi siyivale niyabona wakhona nansi incwadi The Lost Diary of the Queen asayijonga noyijonga kuba ndiyayazi ibhalwe MS Gqeba ngandlela MS akamelanga umiss hayi zomqhele ndonqona ulibiza ke igama lakhe ndiligqibe lonke kodwa ke ligama elide lithi Gqeba. Kambe sesizawugqiba nonyaka we-launch yazi Sesiba unyaka 2023 ne kaMatshi inyanga yokwindla. Hey khawulezile iyafumaneka ke yafumaneka kwabantu abakufuphi nomzantsi weRhawuti
eyafumaneka nge-200 kwabantu abakufuphi kwabantu abaseqonce eyafumaneka nge-200 kwabantu abakude ke ngoku walapha eMzantsi Afrika eyawufumaneka nge-260 yawuvuyiswa ke inkxaso yenu bantu bakuthi Masixhaseni bethu nani masixhaseni. Hayi ke masivale sibone uba olundwendwe ufuna ulichaza ndizochaza. Oh hayi it's fine. Ndiwu umlomo wami. Ngokumuntu uzosibonela. Yathemba ukuba niyonwabele inkqubo yethu isiqendu sethu sanamhlanje. Kunjalo nje niyavuya sibuyile. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Amatha azasigcine athumele izidalwa zemimoya engcwele zincokole nathi ethongweni izilo zisikhusele. Camako Mzotsolo. Camako. Ay singena ngayo ke leMthunzini. Bedini qelele dathi dinabo abantu abasalanana. Bedini qelele dathi dinabo abantu abasalanana. Abasalanana. Majala,